အားလုံးမင်္ဂလာပါ UK မှာ TFF ဖေ့စ်ဘွတ်နဲ့YouTube channel ကနေကြိုဆိုပါရစေချန်ပီပြည်သက်တွေအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီကနေ့ရဲ့နောက်ဆုံးရအားကစားသတင်းတွေကိုကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တော့ဆော်ဒီအာရေဗျပရိုလီးဂ်ရဲ့ဒါရိုက်တာဖြစ်တဲ့မိုက်ကယ်အမန်နာလိုကလက်ရှိဆော်ဒီလီဂါဥရောပထိပ်တန်းကစားသမားတွေကိုအချိန်မြေခေါ်ယူနိုင်တဲ့အဆင့်တန်းဖြစ်လာပြီလို့ဆိုလိုက်တယ်ခရစ်စတီယာနိုရော်နယ်ဒို
tin ka no ya di ma kho tha de portugis ga ma jotha ko register lou phu ma shi be ne chan lat phu shi ni ba de di ga ma ko kho yu tha be me aku lo lo se ti 73 minute da ga za kwen ya tha tu phit ba de tu ko club tin ka naw song kho yu lai de batti ye naw khan ga ma luis filippi chao tru ye register lou me shi u sin ka ni chan lat tha ke de lo let shi ma di ga ma ko dai ka saudi club tin ka thwat khwa ya bwe shi ni de lo phaw pya tha de real madrid a tin ka do let shi ma manchester city tin ye tai sin mu julian everest ko sa tin chin ka le shi ba de thu thapi 2024 မှာအမ်ပါပေကိုမရခဲ့ရင် Real Madrid က Plan B အနေနဲ့ Julian Alvarez ကိုခေါ်ချင်ကြောင်း Mando Dibbo Dibbo Report မှာဖော်ပြထားပါတယ်။ Carlo Ancelotti ထွက်သွားရင် Real Madrid နီးပြားသေးတဲ့ရေပန်းအစားဆုံးက Nagelsmann ဖြစ်တယ်ဆိုပေမဲ့ Madrid အသင်းက Bayer Leverkusen ရဲ့နီးပြား Xavi Alonso ကိုလည်းစိတ်ဝင်စားလဲရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ပရိသတ်အများစုကတော့သူတို့ရဲ့နီးပြားဟောင်းဖြစ်တဲ့ Zinedine Zidane ကိုသာဖြန့်ခေါ်စေချင်တယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။ Manchester City က Barcelona အသင်းရဲ့နောက်ခံလူအလဟန်ဒိုဘယ်ဒီကိုချင်းကလာပြန်တော့ FC ဘာဆိုနာကသူ့ကိုတတ်တန်းထတ်တိုးမှာပါစပိန်နောက်ခံကစားမကိုဘာဆိုနာက2028 ठी အနည်းဆုံး9နှစ်တတ်တန်းထတ်တိုးမှာဖြစ်တယ်ဘာဆိုနာအသင်းကလူငယ်ကစားမလာမင်ယာမယ်ကိုလည်းတတ်တန်းထတ်တိုးမှာဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့တတ်တန်းကလည်းနောက်ထပ်3နှစ်ပါသူ့ကိုတော့2026 ठी 3နှစ်တတ်တန်းထတ်တိုးဖို့သဘောတူညီထားပြီးဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်ဂျူဗန်တက်စ်ကတော့Adrian Rabiot ကိုကာလာရှေချာတတ်တန်းထတ်တိုးမှာဖြစ်တယ်ပြီးခဲ့တဲ့နွေရာသီတုန်းကစာချုပ်တတ်တန်းကုန်လို့အသင်းနဲ့လမ်းခွဲဖို့နှိစက်ခဲ့ပြီးမှတနှစ်တတ်တန်းထတ်တိုးပြီးအသင်းမှာဆက်နေတဲ့ Rabiot ကို Max Allegri ကနောက်ထပ်2နှစ်တတ်တန်းထတ်တိုးဖို့စတင်ကြိုးပမ်းနေတယ်လို့ဆိုပါတယ် Paris Saint-Germain အသင်းမှာကစားနေတဲ့တောင်ပံကစားမ Julian Draxler ကတော့စောပိုင်းတုန်းကကာတာကိုပြောင်းမယ်ဆိုပြီးသဘောတူညီမှုရရှိထားပေမဲ့နောက်ဆုံးပြတ်ပြယ်ခဲ့ပြီးတော့ PSG မှာဆက်နေမှာပါ Julian Draxler ဟာ PSG ကိုရောက်ပြီးခဲ့ကလုံးဝကစားကွင်းမရပဲနောက်ဆုံးမှာတော့အသင်းပြောင်းရွှေ့ဖို့ပြင်ဆင်နေသူလည်းဖြစ်တယ်။အာစနယ်အသင်းရဲ့တောင်ပံကစားမဖြစ်တဲ့ Leandro Trossard ကသူ့အနေနဲ့အခွင့်အရေးဟာမကြမီရရှိလာလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်နေကြောင်းဆိုထားတယ်။ Arteta ရဲ့အသင်းမှာပွဲထွက်ခွင့်မရပေမဲ့အချိန်တိုင်းတာတစ်ခုရောက်ရင်သူ့အတွက်ပွဲထွက်ခွင့်ရလုံးလုံးလောက်စွာရရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့အာစနယ်အသင်းမှာကစားရတာပြောရွှေ့ပြီးတော့ဒီအသင်းကိုစတင်ပြောင်းရွှေ့ကြတဲ့ကပုံမှန်နေရာရဖို့အတွက်အမခံချက်မရှိကြောင်းနဲ့စူးစမ်းဖို့လိုအပ်ပြီးတော့အခွင့်အရေးကိုသူ့အနေနဲ့အချိန်မျိုးစောင့်မျှော်လည်းရှိတယ်လို့ဆိုတဲ့ပခါယိုဆာကာကတော့ဒန်ကလာရိုက်ရောက်ရှိလာတာကကလပ်အသင်းအတွက်အများကြီးကောင်းသွားသလိုသူ့ကြောင့်ပဲအသင်းကပိုတိုးတက်လာတဲ့အဆင့်တန်းတစ်ခုနဲ့နောက်ထပ် level တစ်ခုကိုရောက်ရှိလာလိမ့်မယ်လို့ဆိုလိုက်ပါတယ်ရိုက်ကဟိုတနေ့က Manchester United နဲ့ပွဲမှာအနိုင်ကိုသွင်းခဲ့လို့ဆာကာကတော့ဒန်ကလာရိုက်ရဲ့အရေးသွေးကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးသိထားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်သူကအသင်းကိုဘလောက်ထိအကျိုးပြုမဲ့ကစားမပြုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုချီးကျူးခဲ့တာပါလက်ရှိအာစနယ်အသင်းရဲ့ဂန်နဝင်ကစားမဟောင်းတယောက်ဖြစ်တဲ့ဖိုးမာစင်ကခိုင်ဟာဗတ်ဘောဝေဖန်ပြစ်တင်နေတဲ့ပေးသက်တဲ့အားလုံးနေနဲ့စိတ်ရှည်တီးခံဖို့လိုအပ်ကြောင်းနဲ့ပေးသက်တဲ့အားလုံးဟာဗတ်ရဲ့နောက်မှာရက်တည်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ခြေစွမ်းပြောင်းလဲသွားဖို့လိုအပ်အောင်ပေးသက်တဲ့အားလုံးထောက်ခံပြီးတော့တီးခံကြဖို့သူကတောင်းဆိုခဲ့တာလည်းဖြစ်တယ်ဘရစ်ရှတ်တော့မန်ကမန်ချက်စတာယူနိုက်တက်အသင်းရဲ့တောင်ပံကစားမဂျေဒန်ဆန်ချိုကိုပြန်ခေါ်ခြင်းနေပါတယ်ဒီစားမကိုယူနိုက်တက်အသင်းကိုသူတို့ကရောင်းချခဲ့ပြီးနောက်အဆင်မပြေဖြစ်နေတဲ့သူ့ကိုတော့မန်ကတကြောပြန်ခေါ်ပြီးတော့အငှားနဲ့ခေါ်ဖို့ဆက်သွယ်နေတာလည်းဖြစ်တယ်အရစ်တန်ဟာနဲ့ပြဿနာဖြစ်နေတဲ့ဂျေဒန်ဆန်ချိုကယူနိုက်တက်မှာ package order အနေနဲ့တတိယဦးစားပေးအဆင့်ရောက်နေတယ်။အန်တနီကိုဖယ်ထားပြီးတဲ့နောက်လက်ရှိမှာအလဟန်ဒိုဂါနာချိုနဲ့ဖလက်စရီတို့ရဲ့အရာအဖြစ်ဆန်ချိုကရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့လက်ရှိအချိန်တည်းသူဟာတတိယဦးစားပေးအဆင့်သာရှိတော့ပဲလို့မာကာမှာဖော်ပြထားပါတယ်။စကော့မက်တော်မနီကိုဥရောပကလပ်တွေပရီးမီယာလိဂ်ကလပ်တွေစိတ်ဝင်စားတယ်။နောက်ဆုံးဈေးကွက်ပိတ်တဲ့နေ့မှာဖူလန်ကတောက်လျှောက်ကန်လန့်ခဲ့ပေမဲ့တော်မနီကိုယ်တိုင်ကယူနိုက်တက်မှာနေပြီးပုံမှန်နေရာတနေရာရဖို့တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့အတွက်အ
Aikalamugu pe chage de lusutare, Matomne Garo, Scotland Lewis and Negazage de Chisabore Ma Chiswan Piabiro, Chogune, Gumia Song Twin Tadu Lepchite, Manchester City E Quinegama Rutri Garo, Yopa Bolung Bamba, So Diye Lochin and Lotari Alongu Quimpu Ne, Majami Bolonga Batwa So in Zia Pit and Jaune, Uyopa Bolumbo Chok Judifagane, So di Broli and Los Amurigo Tasi Bulu at Telu Tuga Sulebare, Man City Nene, Paris Saint Germain. Lungegamba, Zaira Amrigo, Seven Sale Shide, Dizamago, Mansidiga, a change or Soundin Pibido, at the session it on Mapide, Dizama Lego, Manchester City Ga, Luchinidale Pite, Chessy Dingaro, Lameya, Dinaya, Dizatai, Jimbasponza, Athena Kupiama Pibare, Akulonse, Maclaca, Jimbasponza, Machibe, Dinia, the Electra, Chimaro, Chesiga, American Technology Company Pite, Infinity, Adelatine, Sacho Choso, Pibido, now Yadimaro, Sodi Lijaunline, that. Sajo chose my pitelo so they saw Dia Dima Infanti Dina Chobi, now ya di ma, so di Lijan Lego, Sponza Ti Piaule my Pitelo Subare, Chesigaro Strabo at the Lung Exama Habit Diarago, say with Zani Bare, at the Sakuni Beshide, Lunge Quen Exama Gu, Topuliduga, San Chinidro, Dizamaga Natown Sakonti Sajo Shibime, Chesiga to go where you chinidelo sutabare, Leo Messigaro, Totna Hospire, now can Gazamba, Christian Romero ha, Leshi Gaba Gonzo now can Ludega. Yalo Chichu like that to be Argentina Ma Yan and Yepare Romero Ha, the Gago take down since she now can look out Pichon Duga, Chichu get a bar, Totnaye, Quilexama, Chase Medicine, Spurs go do so by Noga Montida, Mambi Me, Troye Gunwing Zama Haunty out Pite, Casquine in Jaube, Totnango, Richie get a Pitelo Sulebare, Jamaica Pinas Garo, Arsene, Lebabunta de Loma, Kazake Budexama, the Alpibido, Hitaman Zama, Suya. Dinia Dima Lipabuha, Arsenate, Mansidigo, Diga, Pobo, Chinchow, Nice One Shide, Lusule Bare, Arsenate, Lipabuga, Pobido, Tidigo, Chinchow, Nimbo, Queen Yishi Jaune, the Bat Buella, Kazaya Metro, Thinga, Arsenate, Pobido, Queen Yishi, and the Lusuga, Sugeraba, Lipabu, Tene, Genua, Calamado, Brazil, Frumini, Andrego, the Jobian, Juba Baba, Dizamago, Bigger, and Ria, the Shaolu, Lipabu, Juban Gede, you don't Nasanga, the Nekalangede, Atana say, Yoshide, Brazil, Quenegra. Mago, Jagan Clodoga, Sanya di Machuba, Mapichaune, DJ Manasang, Adalati, Bebo Shidelo, Brazil Media, the Madamaka, ESPM, Popia Tabare, David Moiscado, bigger than we are the Apian Shima, Lukaku, Kobo, Queen Yagede, Chesiga Dugo, Kalangede, Romelu Lukaku, go call you Jin, call you Ladi, Lusugebe, David Moisca, Lukaku, Kobo, Nyensan Gebi now, Lukaku, now Somado, Josimo, New Year, Romago, they have the Inga, Juro Shetane, Pian Shui, Dora Lepchete. Right then, Gale, Mitoma, go call you Jenny, I think, leading Laushide, John Trapo, Labi now, through a Japan Town Mazama, go, that Dan Tatu Maba, Dizaba, go, Kalashi, Jasa, Jo Choso, Mapibido. Bezinema, Brighton Baga, Jean Chabu, Season Machibulu Sude, Mitomaga, bigger than the Nichoga Sabido, Premier Lee, a council, Tom Mazamati of Pibido, Clapton Baga, Tatan, Tatume, Jigube, Juba Leshiraba, Julie Telemangado, Aston Villago, Yoshi Labigrega, Tao Shao Gazago, Mayabe, Yonka, Niarepo, Sibia Leshide, Unai Emery, Athema, Porto Mayabe, Yadisama, Tunine, Mini Nengeta, Bowing Zarago, Sibia Leshibi, a chain Dano Tunine, a Queen Yabu, Jonjimu. Piwashi Jong Sutabare, Newcastle United at the Nibia, Eddie Hongado, Sauya di Zigwama Drone, Nemapimini Kazama, Webu at the Lusulade, Newcastle Dinga, Yadi Sab was in Libwe Mare, Tongwe T Shon Tablo, through a thing in Nepuchet is a Taijin Sainia at Chima, Sauya di Makazama and Alu at Jaune, Chemia Libia and Wet Jaume, Drone in Nepanshin Baka, Wito Bimelu Mioli, Shibare, Bravo Dingaro, Droye, Taisimu, Ivan Tunigo, Sauya di Zigwama. Young Chabu Pierce in the Bare, January Galati, Puepe, Cantayade, Ivan Tunia, Langza Mujao, Kalashi, Jaluchonita Pite, Dinama Premier League, I think, leading Langa to go say when Zanide, England, Tyson Mugurangale, I think, Piangin, Chema, Branfo Becca, Pontanches, Beijing, Ivan Tunigo, Truck Hog, Puma Pibido, Jaidekla, then in there. Tanshis Kalanke, you know, Branfo Baka, Lekan Sinsa, P. Dwabu Shidelu, Popia Tabare, Dariga, Seven Zazia, now Soya Agra Demba, Alo Jizitamare.